Hello? Oh, malo. Oh, mesen mo. Ne Tuliram Ronghang diko. Non nak nang. Sir, yo ne nang voice record ka-record ji pu social media along ke-post ji pu ne ta. Most welcome, thank you for your activities. Oh, to, to, to. Dei, so nang recording kuri bom mo dei. Sono don marli atum kadokave ta mesen salam bo lapen jongsi mesen salam de pini a-video ta pangcheng pon churi nang lapen aphrangsi neli pen kadokave aphan pusitame kardom de hok kadokave aphan ta. Lapen pini a-video abangke hedi ne nangpaklang ponji abangke pini a-video abangke ne ta pini abangke voice recording app abangke cha-download po pelo anta ne ka-download ji abangke voice recording abang dak li auto voice recording abangsi download ji ne abang. Athe mane voice recording abangke hason record nangkok ke mati di la phone call ahut pusitame lapen ne non ka-download ponji abangke hedi auto voice recording abangsi download po labangke labangso auto voice recording abangke call lote automatic amethang masi cha mane record jok phot pen labang amethang masi po labang. Athema tong ahut tine data thek mati di hala ke record abangke athe mane non ahut ke prank call do mati di prank call ne nang ta chinilo bo. Prank call mane ke han phone call po jo pine laso voice record po pre social media along upload chok lason do mati di lasi ne hedi. Ne ta pini pen hedi content abang pini pen a-content abangke ne ta voice recording abangsi content bonai bo pelo a-content abangke ne ta komat han tong phone calling ne non si anumber kiri long ta bas Facebook along pusitame anumber ke-en bo ne ta pini pen ke hedi starting bo non laso video ketang lo de ne ta call phit po pre next pen nangtum theklong phit po. Lapen isi pen pudam bo hedi aphrang hedi an phone call po pre pine ther tap ther phru pre voice record po pre Facebook along post, Facebook along ta kali aso post abangke SM web po so a-website alongsi ke-post damdam nelitum he. Lapen adhok delang banda non halaso a-website abangke, haso a-website abangke non abangke lapine ben del bon non abangke di akimi alun ne theklongle, a-website kedo do SM web nangtum ta theklong aphrang ke daksi Karbi alun pine download lun mati di pre pine photo pine ta upload me ili tame upload dun me hadak hedi hala dak upload dam ni han le pudun lo te he lapen hadaksi upload chok ti asur abangke di mane han jo arsan tame phone call po chongthui po pre labangso a-voice record po pre ke kim laso adim so a-website alongsi upload chok ti lapen ke non abangke part 2 pele pudara choklo athema non abangke social media alongsi upload chok kali di news along tame upload chok ti non abangke arso chok kali non abangke pinso hiyan atum hadi chingki po la phone che call po dom chipi po pre so a-voice record abangke record det po pre social media along upload chok po pre lake han son son snaki pu bhai raji son upload chok ti. Lasi don marli atum pini a-video abang epas kangton lo kadokave nangtum methang me kardom.